lubembu. Mungeli uwa ntanshi shina lyakwe Lusifa, entendekelo ya lubembu. Mungeli uwa ntanshi shina lyakwe Lusifa, entendekelo ya lubembu. Asalile Ici ca buntu kuti tufwile babembu. Kwa Lesa natotela nga nshi ku ntanshi yenu. Ishina lyandi ni nebo Kolala Mwila, umwana wenu muli Kristu Yesu. Ndefwaya ukumishibisha ukutila nga mulefwaya ukulanda na ine kunjipushako ifintu fimo nama nobwafwa ubwaibela, kuti mwatuma lamya yenu. Namba iyo ilepita pa mulemona iyo iletipita eyo ni 0978 47 64 12. Kuti mwantumina kubwafwa obuli bonse ubo mwingakabila namepusho ayo mwingakwata. Lelo ndepapata ku ntanshi yenu mwe bana bakwa Lesa, kumona ukutila uyu mulimo ukalamba nga nshi untu twatendeka, elyo kubomba konse imbila Lesa alefwaya aibike mu fiputulwa ifyalekanalekana pakuleka bonse bapokelele kueyimbila. Kwingi sana uko balekabila ukutila twingayafika, nomba twalete imbila pa fitunshi tunshi pakuleka monse mu mayanda mu mekashi yesu tuikwatile fwebene nokulaumfwa. Kanshi ndelomba ubwafwa kuli imwe ukutila mwingantungilila ngo mwana wenu muli Kristu, pakuleka mwampela obwafwo nenkosho kupitila mu mabupya ayalekanalekana ayakuleka twatwalililapo ukulalibika uyu mulimo pa fitunshi tunshi mu musango ngoyu untu mwamwenamo. Kanshi ndi uwapamfiwa na Lesa alenjeba fye ukutila twalilila, kabili ndetotela nga nshi ku ntungulushi ishingi ba church elder abantungilile kuno kwine kuntu muletutamba, bangafwa kunsunkila ku ntanshi. Na imwe bene yama muli abapokelelwa fye. Sekesheni ichuma chenu mu mulimo wenu kuleka na imwe mulundulule imbila iyi ya bufumu iye ku chalo chonse yumfwike. Lesa alamipala amapalo ayengi mukati kacho mwalachita. Tupeniko obwafwa omukwai lubali fye ku chuma chakuleka tupele mwemfu umulimo wenu uye ku ntanshi. Na mabwafwa na yambi ayalekanalekana ayo mwingafwayo kupela ku ntanshi abaifwe pakuleka umulimo wakwa Lesa uye ku ntanshi. Natotela nga nshi pantu mwalachita echo. Uwa ntanshi shina lyakwe Lusifa, entendekelo ya lubembu. Namiposha mwishina lyakwa Yesu Kristu. Ino nshita ng'abana bakwa Lesa natwichefye natupepe bonse mukwayi. Lesa wa maka yonse, shina lyenu lichindikwe, bererwe n'akatina. Mwafwayo okutweba apo tufikire n'okusokolola emingalato ya kibanda pa mingalato imwe intu chilebomfya ku bana bakwa Lesa mu nshiku shino ishampela. Soseni mwebeni okulingana okufwaya kwenu na ifwe twaipekanishisha kukumfwa. Mwishina lyakwa Yesu Kristu, amen. Tulefwa twikate kumbila nsuma iyaibela nga nshi ikalamba. Umutwe wa chisambililo ulelanda okutila ichikali ichachilemfwa. Kwabe ifintu ifingi mu chalo ifi abantu batina, ifyakalipa fyakutila abantu tabafwaya n'okumonana nefyo. Chimo pali ifyo ni mfwa. Abantu muli chino chalo tulatina emfwa, elyo emfwa yalituchusha mu chachine. Nomba ino nshita tulefwa tulolekeshe pa chikali ichachilemfwa. Elyo nomba apo emfwa eikali, nomba twalafwa tumone ng'echikali ichachila pa mfwa chinshi. Bamo batontonkanya okutila ichikali fye ichingakonka pa mfwa ni nkalamu. Inkalamu taikalipe ukuchila pa mfwa. Eko chili chintu chimwe echo Bible yalatuyesha okutusokolwela ichabe echikali. Ukucila fye na pa mfwa. Imfwa taikwete amaka ukucila pali ici. Ici cikali ico icipingo ciletweba. Bushe cinshi ici cine mu kutontonkanya kwesu? Natubale tubelenge ilembelo lya kubalilapo ililesangwa muli Lukala Milandu chapter 7. Apa kubelenga ni pa verse 26. Epali amashiwi ayasuma ayalelanda pa cikali icacile mfwa. Lukala Milandu chapter 7 verse 26 baletile mwe basha ba mfumu kabili muleumfwa, kabili nasanga icikali icacile mfwa, umwanakashi uwaba umulunshi, no mutima wakwe masumbu, ne minwe yakwe fifungilo. Umwaume uwaba umusuma ku cinso ca kwa Lesa kuti apusuka kuli wene, lelo umubembu kuti aikatwa kuli wene. Icikali icacile mfwa. Ibaibo lyatupeela ubwasuko bwino. Baibo yatila, kabili nasanga icikali icacile mfwa, umwanakashi cilende, uyu ena aba imingalato yakwe yaba nga amasumbu, iminwe yakwe nge fifungilo. Umwaume cilende nangu umwaume umubembu teti apusuke kuli ena kano fye umulungami. Icikali icacile mfwa mwanakashi cilende. Iyi ni mbila iyaibela iyaisa ku ntanshi yesu mwe bashila ba kwa Lesa, kulondolola icikali icacile mfwa. Icikali icacile mfwa mwanakashi cilende, e alicila pa mfwa. Therefore, kulondolola umwanakashi kulingana ne cipingo byonse, umwanakashi alicindama mu menso ya kwa Lesa. Nomba icibanda lyonse cilabomfya bamayo. Umfweni kuno Baibo, apo umwanakashi aisabela icikali icacile mfwa. Cinshi Lukala Milandu chapter 7 verse 26 alandila amashiwi ya musango uyu, kabili amashiwi ayakalamba ayaba ngaya? Cinshi alefwaya ukutusambilisha? Lukala Milandu alelolesha ku kutendeka imibombele ya cibanda, ifyo yatendeke nefyo yaishile. Icibanda calandile no mwanakashi mwibala lya Eden no kumuwisha. Elyo nomba umwanakashi ayalanda no mwaume, umwanakashi awisha umwaume. Kanshi Lukala Milandu ena atupeela ukutila nasange icikali icacile mfwa, mwanakashi ena aba nge sumbu kabili aba nge cifungilo mu maboko yakwe, pakweba ati awishe abantu. Ibaibo liletusontelela ifishibilo ifingi ifya mu cipingo ifyo umwanakashi abomba ukuwisha abaume. Number 1, Eva aletele ubusanso kuli Adamu, insoka eyamubepele. Mayo umfwikisheni nganshi ililandwe. Umungalato wakubalilapo uyo icibanda cibomba nao, icibanda cilalolesha pali mayo. Icibanda calikosa pa banakashi, elyo cilafwaya ukubawisha inshita ne nshita. Kabili umwanakashi kuti aleta ubusanso ubukalamba nganshi pa nshita yonse yaisa. Ibukisheni ku bana ba kwa Israeli. Abana ba kwa Israeli baikele imyaka iyingi mu mpanga ya busha mu Egypt. Bafumamo baenda mu mpanga ya ciswebebe mu matololo imyaka iyingi, bayafika nomba pa mupuma pa mumana wa Jordan. Kwashele fye inshiku ishinono ukwabuka baye mu mpanga ya Kenani. Ibaibo litufundisha ukutila epo baishile kumana no bwesho obukalamba. Abena Moabu baishile ipekanishisha nabo ne mingalatwe iyalekanalekana, bayalwile imifwalile, bayalwile imimbile, bayalula inyimbo shabo ishatelela. Elyo baile iminina pa mpili no kuilanga ku baume abena Israeli balatamba. Eko baimbile inyimbo, balishishe ifilimba, na Israeli ababembu ilyo balolesheko baongolwa no kubembulwa no kuya mu cungulo icinono, baongolweke mu nkambi sha bana ba kwa Israeli no kuya ikuminisha pamo no luko. Ulwa bena Moabu. Uku Baibo itufundisha ukutila eko abaume abena Israele bailecita bucilende. Pa numa abena Moabu basalapwike no kupange nkama ya kwipaya abena Israele bonse abaileinkala muli iyi ncende. Mwe bashila mwilaba icikali icacile mfwa mwanakashi cilende. Ngo mwaume umubembu takapusuke kuli uyu mwanakashi cilende. Natufika pa nshita yaafya apo icibanda cibomfeshe uyu mungalato cabomfeshe mu nshiku sha kwa Israeli pa Moabu, e mungalato icibanda cilebomfya mu nshiku shino. Nga abashila ba kwa Lesa kabili abatemwikwa, cenjeleni ne fyo tulemona. Satana alefwaya ukubomfya imingalato imo ine nge mingalato abomfeshe pa kutendeka kwibala lya Edeni. No mungalato abomfeshe kuyalanda na umwanakashi. Elyo umwanakashi atwala icisabo kuli Adamu, na Adamu awe muli bumpula mafunde ukupitila ku mwanakashi. Kanshi mayo te mbila ya kumyebaula no kumishobaula, ni mbila ya kumilanga ukutila namuba pa busanso. Icibande nacikata kuli bamayo mu nshiku shino ishakulekelesha. Icibande cilefwaya ukwikata bamayo ukuba ifibombelo fya kuwisha bashifwe mu calo. E mulandu umfweni kuli iyi mbila no busoko bwaiko. Finshi fili pa kuyemfya kwa bamayo pa kuleka bawishe bashitata? Finshi icipingo citukwatile ifisangilwe mu kati ka mbela ne mingalato iyo icibanda cilebomfya mu nshiku shino ishakulekelesha? Umfweni ifya Isaiah chapter 5 pa kubelenga ni pa verse 12. Pali amashiwi ayasuma nga nshi ayaletungilila mayo pa kuba icikali icacilemfwa. Ni finshi ifyumfwikile mu kati ka calo? Kwaba na nsango ne pango, akaoma ne cimpeta, no mwangashi ku mitebeto yabo. Lelo umulimo wa kwa Yehova tabawangwa. Natotela ba elder. Nga kuli ica ntanshi ico bakabelenga babelenga cakutila kuli nsango, icimpeta, uko balenwa umwangashi no kuleka nomba abantu abengi bafilwe ukumfwikisha. Umfwikisheni mwe bashila ba kwa Lesa. Cinshi tulepilibula mu cikali icacilemfwa? Isaiah chapter 23 verse 16. Pali amashiwi na kabili ayasuma. Mwilaba kuli nsango, kuli filimba ne nyimbo shilelila no mwangashi balenwa. Verse 16 chapter 23 Isaiah. Bula nsango, endauka mu musumba, we mwanakashi cilende uwalabwa. Wamyokulisha fushe nyimbo kukuleka wibukishiwe. Ibaibu lyasosa fya amashiwi ayasuma. Kabiye mu musebo we mwanakashi cilende uwalabwa no kuleka wibukishiwe. Wamye ishiwi lyobe lya nyimbo, wamyafusha ne nyimbo na malumbu ayengi pakuleka wongole abaume abengi. Ilelo mu mitebeto iingi umuli umwangashi umo balesefya no kunwa. Ica ntanshi icikulilepo ni bamayo. Icibanda tacibomfeshe imitebeto ukusha bana mayo. Cabula bamayo abengi no kubatwala mu mwangashi pakuleka cibabomfye. Aya mashiwi ndelanda mulesumina. Ilelo icalo nacisebana. Imitebeto yonse kulesangwa bamayo, kulingile kwaba ne filimba ifilelila. Kuli ifingi ifyo Baibo ilelanda. Fushe nyimbo. Inyimbo ishilingile ukwimbwa shileimbwa inyimbo ishingi ku mitebeto shakulumbanya bana mayo. Mwilaba icisambilo tulesambilila icikali icacilemfwa. Bana mayo naba balumbanya imisango yonse. Eco bamayo nabo baleumfwa bwino kwati kulumbanya kwati balebatasha. Kanshi balewona ulo kubalangilila ukutila balefikirisha icalembwa icalanda ukutila icikali icacilemfwa mwanakashi cilende. Ena abaume ababembu baleikatwa. Icibande lelo nacileta amafashion. Icibande lelo nacileta inyimbo. Inyimbo ishalubana. Uko muleumfwa bakashika wa nyimbo abengi abalekutika ku nyimbo ni pali mayo. Nga kashika wa nyimbo aleshika olwimbo, talumbenyemo mayo ifyafwele, talumbenye mayo ensapatu afwele, talumbenye mayo emishishi ku mutwe, talumbenye mayo ifyamaboko aposa. Uyo kemba wa nyimbo nga tabikilemo ifyo, ninshi tafumishe nyimbo ishisuma. Kano fyalondolola mayo amubifya. Na bamayo na mukanaishiba balufyenye imifwalile yabo kulingana na Isaiah chapter 23 verse 16. Natupela amashiwi yakutila wamye shiwi lyobe, teleshe nyimbo, fushe chiunda, kabili landa amashiwi ya lulembulo pakuleka abaumi abengi bapokololwe kuli iyi mbila iyakwa na mayo. Cinshi cintu njimininepo pakulanda icikali icacilemfwa? Mwe bashila batemwikwa, mayo imingalato ya cibando kulingana ne cipingo kufulunganye imibele yenu. Mayo walicindama. Twendeni tubwekele ku Edeni mumone ifyo icibanda cacitile. Ukubomba kwa Lucifer kwa kulolenkana na mayo Eva. Nomba panuma awishiwa kunsoka, Yesu nawo taikelepo fye. Nao pakuleka awishe amano ya cibande ico cacita ukuwisha mayo no kufulunganya omwanakashi pakubepwa kunsoka. Ibaibo nalyo Yesu alande okutila okwisa kwakwe kano yese pa kyalo n'okwisa fyalwa mu mwanakashi. Ifyo ekibande kyawishisha omwanakashi, nomba ine Kristu nalaya pa kyalo nje fyalwa muli mayo. Pakuleka kali akalande akakulilila mayo kafume pa mwanakashi. Nomba tukwate eshuko lya kuta twakwate epusukilo Yesu ukwisa afyalwa muli mayo fwe. Kanshi umutundu wa muntu nse twamona twapalamina. Ichi chali chikali cha chilemfwa umwanakashi chilende. Nomba muli Kristu Yesu twapokelele eshuko lya kutila emwa Yesu Kristu aisa afyalwa. Twakwate eshuko. Takuli kulila kalanda pantu umwanakashi alibepelwe kunsoka. Twakwete eshuko Yesu aisa afyalwa mu mwanakashi. Mayo echibanda chimibepa. Imifwalile ya chito chalo muikonkelesha. Fule iyo mifwalile. Fumyako efye fya kuikobaika. Fumyako efye fya kuipenta-penta. Filelangilila okutila chishibilo cha kutila upeli olulembulo. Kuba ababembu nga bamonoto. Baishiba okutila oh, nshatambe fye nokulekelesha ifi fyo namona. Amenso y'abaumi abengi amenso ya lwiso yalabembulwa mu kwangufyanya kubulalelale nokonaula mu matontonkanyo yabo. Ifi efyacitike mu nshiku sha kwa Noa. Nga kwali icaonayike mu bantu pa nshiku sha kwa Noa. Namba 1 litontonkanyo. Eco lubembu lwa bucende lubalirapo okonaula etontonkanyo mu mutwe wa muntu. Ico amenso yamona yatupela nomba bongo bongo n'omutima ala abomberapo uli n'okufikirisha ekyo ekyo wamona. Emulandu Bible yatila umwanakashi chilende alefushiwe enyimbo pakuleka afushe olulembulo olwingi kubaumya abashiminine bwino. Umfweni mwe bashila. Abengi abantu tamwishibe iyimbila intu ndelanda ikalamba. Ishi nyimbo tubelesha okumfwako ishifumine muli kino kyalo mu nshiku shino ishakulumbanya bamayo fwe. Bible nayikwata obusanso ubo omuntu alingile afulumuka okumfwa kuli ishi nyimbo. Shileonaulapo efintu fimo mukati kabaifwe. Natubale tubelenge mumfwe amashiwa yakalamba ayakwete echipingo pamulandu n'okukutika ku nyimbo eshi ishabipa kabili ishaibela isho tulekutikako. Lukala Milandu chapter 7 nakwata amashiwa yasuma nganshi na kabili ayo alefwayo okulanda ku ntanshi abaana bakwa Lesa. Chapter 7 Lukala Milandu verse 5 pali amashiwa yasuma ayo umubomfi wa kwa Lesa alabelenga kuli ifwe. Umfweni kuli ifwe mwe basha bakwa Lesa. Lukala Milandu chapter 7 verse 5 ebelenga mwe basha ba mfumu muleumfwa cisuma okumfwa kwebaulwa kwa kwa mano ukuchilo kubo uleumfwa olwimbo lwa muwelewele. Natotela baeuda chawama pokumfwa amashiwi yakwebaula pantu yalapela amano kuntanshi nga twaumfwa ukuchila ukuyayikala n'okulaumfwa enyimbo sha buwelewele. Mulandu nshi ukalamba. Umfwa kuli ici cebo, we washila wa kwa Lesa. Te cebo ca kushobaula, lelo cebo iciletupalamisha ukutulangilila imibele yapo twafika ne nshita intu tubelelepo. Nga abashila ba kwa Lesa, te mbila ya kwebaula, ni mbila ya kupeela amano ukuleka itusoke ku nshita intu twalolenkana nayo. Mayo, bushe tamumwene kutila imifwalile te mifwalile ifwile yafwalilamo mayo wacindama? Lolesheni, akale nalemona bakateya wa mupila nga baya mu kuteya bola, e balefwala insokoshi ishitali ishakutila kuno nomba nashikwata nga shini insokoshi isha white, nashipentwamo na red na black na green, nabafwala insokoshi ishitali. Ilelo insokoshi sha bakateya wa mupila mu cibansa eyalwike amatoloshi ya kufwala bana mayo mu musebo. Nomba lilya uleenda mu musebo wafikilisha icibanda, ale icibanda ico cifwaya kwensha abantu ubwamba pakuleka insoni shabo shibe palwalala. We washila, umfwikisha iyo mifwalile e mifwalile ya banakashi icikali icacila pamfwa. Wakalipapo mayo we ufwele ifyo ukucila na pamfwa. Nomba mukamone abantu nga balelosha pamfwa, abantu balalosha ukucilapo. Nomba iwe teti baloshe pantu iwe wacilapo pamfwa. Abantu ilelo nga mwamona bana mayo abacindama baleensha imibili yabo panse. Mwilaba we washila, cawama ukumfwa ku mashiwi ya kwebaula ukucila ukumfwa ku nyimbo sha bawelewele. Sakamana we washila, wamye imifwalile yobe kunse pakuleka ocindame Kristu acindamine muli iwe. Elyo walamoneka ukutila uli mwana wa mfumu umusuma, kabili Kristu alakupokelela ushalenge olulembulo ku baume abashakose balaelwa ku banakashi bacilende abafumine muno nshiku, ababo imitima yabo icibande nacibikamo umupashi uwakosa, umupashi waciwa uwakuleka tabakatali abomfwikisha. Mayo umfwikisha kuli iyi mbila. Katubale tuye pantanshi na kabili mumfwe amashiwi ayakalamba ayakwata bamayo aya lulembulo ukubomba kwa bamayo efyo kwaba. Mapinda chapter 5 nakwata amashiwi ayasuma nganshi ayakubaka bashifwe na imwe. Umfwikisheni amashiwi iyi chapter ikwete. Chapter 5 pa verse 1 na verse 2. Mapinda chapter 5 verse 1. Ndebelenga mwe basha ba mfumu kabili umfweni. We mwana wandi, pepeka ku mano. Teyamika ukutwi kobe kumucetekanya. Kukuleka bupanda bukabe no kwishiba ukukulinda. Imilomo ya mwanakashi umbi umbi itonyo oluto. No kulanda kwakwe kwaletelela ukuchila kulaletelela Kwalitelela. Kwalitelela ukuchila amafuta. Kabili teyamika amatwi yobe kumucetekanya kabili kukumfwa. Aya mashiwi yali nokukubaka na mu nshiku sha kuntanshi, kabili yali nokukupela amano ayakwikala. E mashiwi ikwete. Nomba umfweni verse 3. Imilomo ya mwanakashi umbi umbi itonyo oluto, no kulanda kwakwe kwatelela nga amafuta. Amashiwi aya yalinga tutekanye ukulondolola. Umwanakashi umbi umbi ukulanda kwakwe kusuma. Ngo mwanakashi uwe ukulanda kwakwe kwalabipa mwanakashi nshi. Umwina myandi kuti alande okutila kung'ande takulinda lama ya fyakulya. Pakumupela nkalamupela n'obukali. Nomba omwanakashi umbi umbi ngaisa umwaume kuti nateka n'omutima pakulanda nankwe. Efwe balepilibula okutila imilomo ya mwanakashi umbi umbi itonyo oluto. Icho alanda ubwangu bwangu naupela. Umwanakashi obe pang'anda wabo wakosaula tumba nenkanshi. Eba shifwa bengi abanakashi abakalipa kuchila pamfwa ukulanda kwabo kwabo okwaterera. Nomba pakulekelesha. Bible itile kukulekelesha kwa uyu mwanakashi uwa amashiwi yakwe yaba yaterera nga amafuta, pakulekelesha alulanga amalulu kwisa mukulosha. Echabela alibipa kabili alikalipa ukuchila emfwa. Yamata umwene. Mwe bengi efyo mwaba. Na baKristu abengi tabalanshanya pa ng'anda no mwina mwabo abasekenseko. Nomba mu musebo mukasanga ashingulwike na bana mayo. Tekanya we washila, wiminine uwashipa. Kwata ubusumino ubwashipa ubwakwiminina. Pantu abanakashi icibanda cilebombelapo. Kabili cingilemo ne mingalatwe iingi. No kuleta utumashiwi utwatelela, ukatila nasanga umwanakashi, kanshi nasanga iciteyo ica kuntwala ku mfwa. Mapinda alanda shani? Ifya koni takeshiba nga kaponena panshi, kasanga enseke nashiitika, takasakamana kena katonta amenso pa nseke shileshitike ukulalya. Kanshi umuntu naisa ateyapo akando, nga kaikatwa kakesasanga ukutila ne nseke shalula. Aba banakashi bamo mulemona abalefwala imifwalile yabipa, imibili panse, banakashi, twando twa banakashi, fiteyo. Witwala kwechimpwena no kulolekesha waikatwa. Fumyako amenso alulukako. Ishi nsoko shibalefwala wiloleshako. Walabembulwa ku matontonkanyo pantu icibanda efyo cipekenye. Mwilaba mwe bashila bakwa Lesa. Mapinda natupela amashiwi ayakalamba nga nsha yakutwafwa. Twendeni mumfwe Mapinda chapter 7. Nakwata amashiwi na kabili ayakutwafwa ukutubakilila ku chikali ica chilemfwa. Mapinda chapter 7. Apa kubelenga ni pa verse 1. Pali amashiwi na pena ayasuma nga nshi ayakwafwa icilongano ca kwa Lesa. Fyandi, ha? No kusunga uko uli amafunde yandi. Kabili uleibukisha ne funde lyandi. Verse 2. Baka amafunde yandi no kuba no mweo. Ifunde elyo sunga ninshi walabakililwano ukuba no mweo. Sunga ifunde. Aha. Sunga amalango yandi ngemboni ya linso lyobe. Amalango yandi uleyasunga ngemboni mboni ya linso lyobe. Aha. Fibake pa minwe yobe. Sunga ifi fintu no kwikatisha. Aha. Filembe pa chipampa cha mutima wobe. Kabili na pa mutima wobe lemba ukubaka ifi fyebo leumfwa. Aha. Kumano utile. Kumano nomba landefi. Niwe nkashi yandi. Natotela iminineni ba Euda. Kuli bana yofwe nga ulefwayo okuba owachingililwa. Apo echibanda chilebomfya abana mayo nga ulefwayo okuba owachingililwa. Sangula ba mayo echalo chonse basanguke ninkashi. Aya mano ichipingo chiletupela. Ninkashi shandi muri Kristu ninshi nashuka. Aha, twendeni pantanshi. Nomuchetekanya uwite muntu wandi umwanakashi. Umwanakashi wonse nomba alaba muntu wandi, lupwa lwandi, ninkashi shandi, kanshi nshangale nshabembulwe na panono. Twendeni pantanshi. Kukubaka. Kukubaka ku mwanakashi. Pakuleka ubyo wachingililwa ku banakashi bambi bambi. Aha. Kuli umbi umbi ulanda nefyo ifyatelela. Verse 6. Kuli umbi umbi umwanakashi ulanda ifyebwe fyatelela. Aha. Verse 6. Pantu mu nsolokoto ya ng'anda yandi. Muchapikulwa chandi. Nalilengele. Natotela ba Euda. Solomoni nomba alalondolola amashiwaya. Ilyo nali mu ng'anda yandi ninsendama. Elyo naisabuka naisule window ili apa mulu. Elyo naisalolesha mu musumba namona umwaume wapelwa amano. Ah! Namona umwaume wapelwa amano aleya aleongoloka ku ng'anda ya mwanakashi chilende. Mumfwikishe mwe bashila. Chinshi balepilibula apa Solomoni pakulanda okutila namwene mubapelwa amano umwaume ewasangile. Mulandu nshi abaume balalusa etontonkanyo pa mwanakashi umbi umbi. Nga kwabapo abaume bailumba nefyashikwete ni pa banakashi bambi bambi. Nga paba abaume apo bailanga okulondolola bwino amashiwi ni pa mwanakashi umbi umbi. Epo n'abanakashi nabo bawamye okwenda pakuleka balesempula n'amaboko yonse yaletandana. Umwaume nawepo aitinta n'okololoka. Filya fine mwe bateka enkoko kambala emipere kwekyakumwenako. Nga kwabapo mukolwe ende icipale ku nkokwe yanakashi nkota, lintu alesembeleshe nkota, amalayo yakwe teyakataya yacitika. Mukolwe atila, "Nkakushitila icitenge cikalakulula fye na panshi," ninshi alesembelesha inkokwe nkota. Nomba temwakatali amumona mukolwe akashitile inkoko inakwe nkota, akaishitile icitenge cikalakulula na panshi. Abaume bacilende baba nga mukolwe, bakwata no mucinshi wa cimpelesha ku mwanakashi cilende. Nangu umwinshi wa ng'anda utali, mukolwe tamwakamone pa kwingila mu ng'anda aleingila straight, alakontama no mucinshi waibela. Efyaba umwaume nga aleibwesha ku mwanakashi cilende, alafwaya ukuicefya no kuilanga bucine na bucishinka. Solomoni atila, "Namwene mu bapelwa amano, namona baume nefyo bapelwa amano." Atile, "Namumona umwaume aleya ku ng'anda ya mwanakashi umbi umbi, namona apalamina mu lukungu, apalamina mu lukungu lwa ng'anda, alaya alelinda ne ntampulo sha makasa yakwe, aleba amakasa yaleke okupanga echongwe nshasha kwiba." Efyo abaume bacilende baibepa. Solomoni natwalilila, umwanakashi nawe elyo aumfwa afumina panse, elyo aisa akumbatila umwaume. Lilya akumbatila umwaume, elyo alamweba amashiwi aya bufi, "Nalimitemwa, darling," amashiwi aya bufi aya kumubepa. Elyo umwaume pa kumukumbatila ku mwanakashi, tapaba umwaume ukosa kunakilila. Elyo lyanakilila, Solomoni alondolola ukutila bamutwala nomba na mu ng'anda. Elyo nomba bayamweba, "Ikaleni kwapa." Ilyaume lyaikala, amatwi nayakoma. Solomoni aletwalila ukutila teshibe ukutila filya fine aingila efyo aleingisha umutwe wakwe mu citeyo ca mfwa. Shifwe, cenjela. Ilelo shino nshiku ulubembu lwa bulalelale no bucende nafisumbulwa ukuba pa mulu. Banamayo icalo conse, bashitate nabo bali abapusauka. Iyimbila mwe bashila ikalamba icikali icacilemfwa. Yesu Kristu aletupapata ukumona ukutila ifi efyacitike na mu nshiku sha kwa Israeli. Kwashele fye nshiku ishinono ukwabuka Jordan ukuya mu mpanga ya Kenani, lelo baiposele muli bucilende na ku lubembu lwa bulalelale pa kutamba bana mayo abena Moabu pampili, nabeminina nabafwala notupimpinya, nabafwala ifyakuyikakaika, nabaifwika utwakufwala utwabebuka utwakuleka abaume nga bamona babembulwe. We washila, sakamana ico uleumfwa. Iyi mbila taili yakwebaula, ni mbila iletupekanishisha nga ababomfi ba kwa Lesa, ukutupeela amano ya kutubakilila mu nshiku shino shintu twikele. Kwashala panono, Umupusushi wesu Yesu Kristu alaisa. Ilyo alaisa, icibanda nacishiba ukutila inshita naipwa. Yesu alaisa, kambale njime no kubomfya amayo mu maka yakalamba. Ifyo nawishishe nokonaula ibala lya Eden kubaikelemo, efyo ngonaule ne calo pa nshiku shakulekelesha, pakuleka abantu besefilwe ukupokelela Umupusushi wesu Yesu Kristu lintu alaisa mu maka. Iteyanishisheni no kufulumuka ici cikali icacilemfwa. Iyi ni mbila ikalamba iingatubakilila nga ababomfi ba kwa Lesa, ukuleka twikale umutelelwe kabili twikale abaiteyanishisha. Bamayo, sakamaneni, icipingo cilefwa citwafwe. Umfweni Baibo ifyo yalanda. Nafwailisha ukumona abatuntulu bwino bwino bamayo abangeminina icishinka, ukanaiminina abawayawaya no busumino ubwashipa. Bana mayo Solomoni abamona baiminina 100, amwenepo mayo fwe umo ewaiminine wa cishinka. Aisa alolekesha kuli bashifwe abali 100, aisa amonapo fye abali 10 ebaiminine mu bulungami pa mulandu nolu lubembu no lubembulo ulwa kwa mayo fwe. Ishuko likalamba lyakutila batata na bamayo natwitiyanishe no kwishiba ati apa twafika, ulubembu lwa bulalelale lulingile ukunina ukuya pa mulu sana, pantu icibanda ebutiyanishisho bwaciko mu nkulo ne nkulo cilabomfya bamayo ukuleka bawishe batata. Emwingalato waciko pakuleka besefilwe ukupokelela Yesu Kristu ngomupusushi wabo. Nomba icakutubakilila ni ici, mwe bashila bakwa Lesa, icebo cakwa Lesa tucipokelela mu mbali 7. Icebo cakwa Lesa ni nyali. Apo icebo cakwa Lesa ni nyali, Lesa alafwaya ukusanikila mukati ka mweo obe. Inyali ikalamba isanike mukati ka mutima obe pakuleka uiteyanishishe ku kucimfya icikali ica cilemfwa icili mukati ka calo, umwanakashi cilende. Namba 2, icebo cakwa Lesa lupanga ulwatwila kubili kubili. Cilingile calepaula imfyufyu na mafupa, kuputaula imishipa, ukuleka umubili ube uwanaka ku lubembu lwa bulalelale. Abantu beminine abashipa, bakakwate amaka aya kwiminina ku ntanshi ya kwa Yesu Kristu ngo lupanga, icebo icatwila kubili kubili. Kabili icebo cakwa Lesa cilyo cakulya pakuleka tube abaibakilila ku mwanakashi umbi umbi, cilende uwacila pa mfwa ku kukalipa. Tulingile twalalya icilyo, icebo cakwa Lesa, inshita ne nshita citupekanishishe ku kucimfya amesho na matunko ayo icibanda cingaleta ku ntanshi ya baifwe. Icebo cakwa Lesa cilyo. We washila, ikala mupepi pepi no kulapokelela ifyebo mu nshita ne nshita pakuleka cikupele amaka ya kwiminina ne tontonkanyo lyonse liipekanishishe ku kucimfya ulu lubembu. Umfweni panono, nga kwaba ico abantu balingile ukusakamana sana ukumfwa ku nyimbo ishileimbwa isha kulumbanya Lesa, inyimbo ishilemilangilila apo twafika, inyimbo ishilelangilila ukwisa kwa Mupusushi Yesu Kristu, ninshi mwashuka mwe bashila bakwa Lesa. Inyimbo ishi shaonaula amatontonkanyo ya bantu ukuleka belye icebo, belilwe ku kumfwa ku nyimbo ishi shileimbwa mu nshiku shino. Ni nyimbo nshi ishi shingonaula abana bakwa Lesa? We Mukristu, sakamana inyimbo shintu uleumfwa. Inyimbo ishi shakulumbanya abana mayo, inyimbo wingayaikalapo walaumfwa. Icipingo ciletweba shani? Ni nyimbo shakwimba apo balenwa umwangashi ne mitebeto ukuli na abanakashi ba cilende, pakuleka shona uli amatontonkanyo yabo, bafwale ifya kubembula bambi. Inyimbo eshileimbwa, inyimbo shalelo eshili mu calo, natukwata rumba music, ni nyimbo eshakufulunganya amatontonkanyo kukulya pe tebulo lya cebo cakwa Lesa. Natukwata ba rock music, tabatupele itontonkanyo lya kubelenga icebo cakwa Lesa no kushikulula, pantu shileonaula no kufwasa kampingu wa matontonkanyo ya bana bakwa Lesa ne mitima yabo. Natukwata inyimbo ba jazz music, twakwata ba reggae music, twakwata rapper music, twakwata ba break dance, twakwata kalindula, twakwata ne mfunkutu. Ni nyimbo eshilelenga abantu nga basokaula emisana yabo, bapungamisha emitwe. Abantu abengi babembula matontonkanyo ne mitima yabo. Ninshi wafuma pakulya icebo cakwa Lesa icakutanga caikala mukati ka mitima yesu, catupekanishisha kukuitiyanishisha kukusengela Yesu Kristu walaisa mukwangufyanya. We washila muli Kristu Yesu, icebo cakwa Lesa cilyo. Nomba umfwa kuno icebo ifyo cilepapata. Icebo cakwa Lesa mulilo, nga waitula muli cena kuti caoca insande insande sha lubembu shonse mukati ka mubili obe no bunake bobe bonse, no kuleka witiyanishishe kukulaumfwa kwishiwi lya kwa Lesa inshita ne nshita. Ifyo twamona muli cino calo mu nshiku shino fyabipa, na imwe namufimona. Imisebo kwashala panono, mayo fwala aenda uwabula insalu ku mubili, bashifwe nabo balasanguka amashilu. Ala ishilu limo umfweni nalyo ifyo lyalandile. Bakuma ne shilu, umutuntulu aleisa mukupita ne njinga alekunkulusha. Ilyafika elyaeba eshilu ukutila we shilu fuma munje. Elye eshilu talisumina okulyeba ati we shilu. Elye eshilu nalyo lyaeba ati ile nebo oleba ati we shilu. We shilu ni we mutuntulu na webele. Iwe umona fimishishi ifyo uletolaula na mapepala mu musebo, we shilu ni we. Ishilu nalyo lyebele we shilu ni we. Pantu awo mutuntulu nga nauninapo panjinga nomba olekunkulusha. Mulemona ifyo eshilu no mutuntulu filelanshanya. Ishilu lilekana okulyeba icishinka, nalyo lyakwata omo lilesengulwila icishinka. We washile cakukweba cakutila ino nshita apo twafika pabipa, nga twabelenga icipingo filangililo fyakutila twapalama. Ku kwisa kwa cibili ukwa kwa Yesu Kristu. Pantu iyi mifwalile iyaisa mu calo ne fyo bashifwe basangula banamayo fyabipa ukucila ne fyo icipingo calanda. Bambi abantu basangwile abantu, basangwile banamayo kwati ni nsalu ifya kucinjapo fye, pantu banamayo nabafula. Cenjela we washila. Icebo ca kwa Lesa mulilo. Ulingile wacipokelela mu kukaba kabili mukoce nsande nsande sha lubembu pa kuleka uiteyanishishe ku kupokelela Yesu Kristu ngo Mupusushi obe. Umfweni kuno mayo fwe umusuma umo uwakwete ishuko lya kupokelela Yesu Kristu muli bucilende bwakwe. Maria Mandalena aile pa lupanda lwa kwa Yesu Kristu no kuyalolesha ku lupanda lwa kwa Yesu Kristu. Mwi samba lya lupanda alelukusha ne filamba alelila. Ali ni cilende uwakwete ne fibanda 7 mu mweo wakwe ifyalengele acite bucilende ubwa kupapa. Nomba pa numa akumana na Yesu Kristu, aile ku lupanda no kuyawa mwi samba lya lupanda lwa kwa Yesu Kristu. Ifibanda fyalifumine 7, ashele umwanakashi umusuma pa kuleka aiteyanishishe no kuya na ku lupanda lwa kwa Yesu Kristu. Bambi tamwishibe, iyo mifwalile iyabipa mifwalile ililangilila ukutila mu mutima muli ifiwa. Nga nomba ifyo fiwa nga fyafumamo, walasambilila imifwalile isuma iyo ufwile ukufwalilamo ngo mwana wa kwa Lesa uwa kwa Kristu Yesu. Maria twamusanga ukutila alisangilweko no kwe citumbi ca kwa Yesu cakobwelwe, bacisenda no kuyashika mwibwe, na Maria alekonka. Pa numa ailepekanya amafuta ya cena cisuma pa kuleka esesuba Yesu Kristu. Mary Magdalene na pa bushiku bwa ntanshi ubwa mulungu aishile uwapimpa no kuyaingila no mu nshishi kuyasanga Yesu Kristu nabuuka. Uyu mayo alelanga icikope icikalamba nga nshi ku ntanshi ya bashila ba kwa Lesa mu nkulo ino. Mayo mwalishuka, kabili mwalishuka, kabili mwalipaalwa. Maria cilende aishile ulubilo no kwisawa pa makasa ya kwa Yesu Kristu. Umfweni ilandwe likalamba. Ubushiku bwa kuya kwa ku mulu ukwa kwa Yesu Kristu pe Sabata ilyo Yesu aleya ku mulu, na Maria Mandalena epo ali. Asanswile na maboko yakwe mu mulu ukubilikisha kuli Yesu Kristu uwaya. Alisangilwepo na bamalaika babili balandile amashiwi yakutile ifi fine aya nga abwela umuku wa cibili, efyo no kubwela akabwela kese misange ifi fine. Mayo alikwata ishuko ilyakutila nga waisa kuli Yesu Kristu alekupokelela, ne fibanda ifyaba muli iwe fya mifwalile ya nsoni fyalafulumuka, pantu wasangwa mwi samba lya lupanda lwa cebo ca kwa Lesa. Usange no butusho muli Yesu Kristu. Ndekupapata ku nkumbu sha kwa Yesu Kristu ukuituula icita kabili no kuipeela ukufuula imifwalile yabipa iyo icibanda cikufwikile, ukuleka ufwale ubulungami bwa kwa Yesu Kristu. Ili lilandwe likalamba ililetupekanishisha nga ababomfi ba kwa Lesa. Ukupapata ukukalamba uko ndefwa ukuleta ku ntanshi yenu kulesangwa muli Hebrews chapter 12 pa verse 25. Pali amashiwi ayakalamba nga nshi ayo ndefwa ukushalikishako mu kusosa pe landwe lya cikali ica cilemfwa. Umwanakashi cikali ica cilemfwa. Mu lubali lwa cibili, umwanakashi icikali ica cilemfwa luli no kwisa ku ntanshi abaifwe ku nshita ileisa ku ntanshi, ilyo tukalondolola icikali ica cilemfwa umwanakashi mu busesemo. Nomba twendeni tupelele apa pene. Hebrews chapter 12 verse 25. Ba elder, tusondolole icisambilo cesu. Verse 25 nakwata amashiwi ayasuma. Verse 25: Sakamaneni ukuti mwikano ukumfwa ulelanda. Sakamaneni kutila mwikano ukumfwa kulelanda. Aha. Pantu nga tapuswike balya abakene ukumfwa uwabacenjesha uwa panonse pali bufi, ifwe tatwakapusuke nga twafutuka ko kulelanda mu mulu. Twatotela. Nga cakutila ifwe tatusakamene ico tuleumfwa ino nshita, tatwakapusuke. Nga cakutila tatusakamene ici, eico sakamaneni kulelanda kuli ifwe wa mu mulu. Aletila shani? We mwana wandi, nalikufwila. Isa ku ntanshi ya kwa Yesu Kristu no kucinja imibele yobe yabipa. Sakamana ico uleumfwa. Sakamana no kucita ico uleumfwa. Sakamana no kwikalila mu co uleumfwa. Sakamana no kufulumuka cino calo. Cinja no kubwelela mu mibele isuma iyo Yesu Kristu aletupeela. Ici cikali tacikwete amaka aya kututwala ku mfwa. Icikali tacikwete amaka aya kutwipaya nga twasakamana ico tuleumfwa no kucita ico Yesu Kristu alelanda. Mwe bashila ba kwa Lesa, namipaapaata, ndetila Yesu Kristu alemita. Ifyo twamona ne fyo twaumfwa mu nshiku shino, Lesa lekeni afisunge mu kati ka mitima yesu. Nakabili namisengela ndeti mwaiseni bonse mukwai konse kuntu muletumfwila. Lesa nakwata umulimo ukalamba uyo alefwaya ukulanda ku babomfi ba kwa Lesa. Nakabili mu nshita ino tulefwaya ukusambilila icisambililo icikalamba nga nshi icilelanda ukutila ukunyantaula pa fya mushilo. No kufitobaula. Intanshi tatulaingila muli cisambililo, nalomba abashila ba kwa Lesa natupepe bonse mukwai. Tata wa maka yonse, twamilomba ukutupalamina, umulimo wenu watendeka. Sokololeni ici cankama na kabili, pantu umulimo wenu uukalamba kabili ye nkama ye pusukilo. Ifi fintu mwatukonkomesha pali ili landwe, namumona ukutila palefwaikwa ubwafwo. Landeni na ifwe twaiteyanishisha kukumfwa. Mwi shina lya kwa Yesu Kristu. Amen. Daniel chapter 5, pakubelenga ni pa verse 1. Pali amashiwi ayasuma nga nshi ku babomfi ba kwa Lesa ayo tulefwaya ukulolekeshapo. Mwilaba umutwe wa cisambililo lelanda ukutila ukunyantaula pa fya mushilo no kufitobaula. Kantale nondolole ishiwi lya kutila ukunyantaula ilyo twalasambililapo. Kuti mwamona ukutila ukunyantaula limbi pali ifintu fimwe ifili panshi elyo nomba umuntu aya mu kufinyantapo. Lelo te ico ndefwaya ubupilibulo. Ubupilibulo ndefwaya ishiwi lya kutila umuntu limbi alefwaya ukusosa, nakwata ifishinka. Elyo lilya alefwaya ukusosa, umbi nawo alesosa uku, ulya kuti alanda ishiwi lya kutila mwilanjikata pa kanwa. Talepilibula ukutila baleya mu kumwikata fye pa kanwa. Umuntu kuti alanda ukutila mwinjikata pa kanwa. Talepilibula ukumwikata pa kanwa, alepilibula ukutila lekeni nande ifyo nkwete. Kabili mu lulimi lumbi umuntu kuti alanda ukutila mwilanyantilila. Alepilibula mwilankanya ukucita ifyo nfwile ukucita. Cisambililo tulelanda cilelanda ukutila ukunyantaula pa fya mushilo no kufitobaula. Lefo kumileta kwilyashi ilyabe lisuma nga nshi mwi buku lya kwa Daniel chapter 5, pakubelenga ni pa verse 1, pali amashiwi ayasuma nga nshi ayo twalaumfwa. Belshazari imfumu acitile abakankala bakwe 100 umutebeto uukalamba, na ku cinso ca be 100 alenwa mwangashi. Imfumu Belshazari ni mfumu ya Babylon. Uyu ali mu bufumu ubu nge mfumu. Umwaka wa kubalilapo ili aikala pa cipuna ca bufumu, Belshazari ebele katupange umutebeto. Nga twakwata umutebeto, eo ndefwaya tulye. Ibaibo nalitupela amashiwi ayasuma yakutila Belshazari apanga no mutebeto ukuleka asekeshe icalo conse. Kwasangilwa abalashi abengi abalelya kuli uyu mutebeto uwe mfumu Belshazari yapangile. Uyu mutebeto wali ukalamba nga nshi mu nshiku isho. Kwasangilwa abantu ba cilolo, kwasangilwa abakankala 100, 1000 abaliko. Panuma balelya, balenwa no mwangashi, balesekelela ubufumu bwa imfumu iyateka Belshazzar. Bible yalanda ukutila panuma umununko wa mwangashi waisa ku myona yakwe, Belshazzar ebele awe nomba nafwaisha muyesende nkombo isho balebomfya ku Jerusalemu, shilye sho tata Nebukadneza ailesenda, mulete kuli uno mutebeto twisenwinamo, pantu ubufumu bwandi bwasekelelwa. Ababomfi nabo bayasenda inkombo ishalebomba mu ng'anda ya kwa Lesa no kuleta ku mutebeto wa kwa Belshazari. Umfwikisheni mwe bashila ba kwa Lesa. Iyi mfumu Belshazzar panuma ya ico yamona ukutila ifi filecitika nini nga nsekelele ubufumu bwandi. Belshazari ico yacita cakutila nomba leteni lilye nkombo shaisa bapalamisha, elyo nomba babikamo umwangashi pambale sha mwitempele, baletapo nomba ifyakulya ifyabipa efyo baleta pakati ka uyu mutebeto wa kwa Belshazari. Ibaibuli yatweba ukutila iyi mfumu Belshazari panuma ya kubula enkombo no kwisafwayo okutendeka nomba tampyo kunwinamo, Bible yasokolola okutila ilyo line fye Belshazari aleikata fye ku fya mushilo ku nkombo, ese aloleshe pa cibumba. Amona umunwe walemba, palembwa amashiwi pa cibumba yalembwa ne mfumu Belshazari amonako. Ilyo line yebele fyo namona fyacilamo, no kusansamuka kwa mutebeto konse kwaputuka. Balafwaya nomba ni banani balalondolola ifi fyalembwa pa cibumba, abalanjilwila mbone nimbona icisansa icalemba aya mashiwi. Kwali abantu amakana abasangilwe kuli uyu mutebeto, bonse baloleshapo ukwabula ukumona nangu cimo abeluka ku filembwa ifilembelwe palya pa cibumba. Mwe bashila ba kwa Lesa, ico tulelandapo ukunyantaula pa fya mushilo no kufitobaula. Imfumu yafwaya abamano pakuleka belule ifilembelo, tapali nangu umo uwasangilwe uwasambilile mu cina Kadi, cina Babylon, uwingelula ifyalembwa pa cibumba, kano fye ukwete amano ayakuicefya mu ceni ca kwa Lesa kuti alondolola ifi filembo. Umo aile ku mfumu ebele eko bali abangalondolola ifi we mfumu Belshaza. Ilyo Nebukadneza aleteka, kwali ifyamukosele abalengele ifi fyumfwike, eko bali abana ba kwa Lesa muno mu Babylon abangatwilulula kuli ifi filecitika mu isamba lya calo. Mulemona mwe mfumu, mulemona mwe bacindami bonse, icalo conse ifintu nga fyakosa ku nshita sha kunuma. Icipingo catusambilisha ukutila abangatwilula ukutulanga umo cilolele kano fye twaya kubatina Lesa mu cishinka. Canjibukisha kwilyashi lya mu Egypt, ilya kuleka mu Egypt mube filyo ilyo mu mpanga ya Kenani mwapona insala. Ni ilyo ilyo abena Egypt bakwete Joseph uwalabapela amano ya kwa Lesa ayatuntulu ayakusungilamo ifilyo, uwaletina Lesa wa mweo. Na pa Belshaza bamweba ati eko bali abayafwile wiso Nebukadneza, betwe bete balakweba umweti cilolele apo aba amano bonse mu Babiloni nabafilwa, itaba balakwafwa. Ekwasangilwe Daniel. Daniel alombe inshita, mpeni inshita iyakuleka njipushe ku mulungu umo uwinganondolwela ici umo cilolele. Ukwififye lyashi mwe bashila, Daniel aishileba imfumu Belshaza ukutila ifi filembo fyalembwa pa Lesa alanda ukutila ubufumu bobe we Belshaza nabulingwa no kusangwa ubwapelulwa, tabukwete amaka, no bufumu bobe bwalapokwa kuli iwe no kupelwa kuli umbi. Ifi we mfumu ifyalembwa apa amashiwi yalelanda ukutila mene mene teke pasini, ubufumu bobe nabusangwa kabili bwalingwa no kusangwa ubwapelulwa, tabulingile, bwalapokwa no kupelwa kuli umbi. Elyo Belshaza alawayawaya alabula Daniel ebele isa kuno nalakufwika enindaminwe pakuleka ubyo wa cibili ku bufumu bwandi muli buno buteko. Elyo wacita bwino walungika aleta abataba Belshaza inshita yakwe naipita, instead yakuti alombye obwelelo aleta abataba n'amalayo yakula ya Daniel. Ilyo line ifita ifya mfumu ya Medo na Persia fyaingila no kwikata Belshaza no kuyamwipaya, ukunyantaula pa fya mushilo no kufitobaula. Namumona mwe bashila ba kwa Lesa icaletelela Belshaza ilyo balesekelela ubufumu bwakwe kuyatendeka ukwangala ku fya mushilo. Ifya mushilo tabangalako, tine ifya mushilo washuka ninshi, pantu nga waangala ku fya mushilo uleba ukutila Lesa acitepo cimo pali ine. Imfumu Belshaza yabulile fye nkombo nembale isha mushilo ishalebomba mwitempele eshaleta mu mutebeto, atendeke okulilapo ifyakowela no kunwinapo mwangashi mu nkombo isha mushilo. Lesa akalipa ayalemba pa cibumba no kulangilila ukutila ico wacita cakula mu menso yandi ne Lesa. Lesa tafwaya ukwangala ku fya mushilo mwe bashila ba kwa Lesa. Lesa afwaya twacindike ifya mushilo. Cindikeni ifya mushilo nga ababomfi ba kwa Lesa. Ifya mushilo mu cipingo fingi, nomba ndefo kulandapo ifya mushilo. Fitatu mu cipingo. Ndefwaya tubelenge tumfwikishe ica mushilo ica kubalilapo mu cipingo. Hebrews chapter 13. Apa kubelenga ni pa verse 4. Pali amashiwi ayasuma nga nshi, ica mushilo ca kubalilapo ico tatufwile ukwangalako. Baletile fi, ukuupana kube kwa mucinshi kuli bonse, no busanshi bwa cupo bube ubushakowela, pantu aba ababulalelale na bacende Lesa akabakanda. Icupo ca mushilo. Nga cimbi ica mushilo ni cinshi? Ubwina Levi chapter 27. Apa kubelenga ni pa verse 30. Pali amashiwi ayasuma apalesangwa na cimbi ica mushilo. 27 Ubwina Levi chapter 27 verse 30. Kabili ica pekumi conse ica mpanga, ica mu mbuto sha malime, ica mu fisabo fya muti, cena ca kwa Yehova, ca mushilo kuli Yehova. Icekumi ca mushilo kuli Yehova. Twamonako ifya mushilo fibili mwe bashila ba kwa Lesa. Icupo ca mushilo, icekumi ca mushilo. Natubale tumone na cimbi ica mushilo ico icipingo ciletupela. Ukufuma Exodus chapter 16 verse 23. Pali ica mushilo na cimbi ico tulefwaya tulolekeshepo apa. Ukufuma chapter 16 verse 23. Verse 23. Nao atile kuli bene, nico Yehova asosele ati, bwakushikatalamo mailo, isabata lya mushilo kuli Yehova. Ico Natotela ba elder. Isabata lya mushilo. Kambale naondolole ifi fya mushilo fitatu ifyo twabelenga. Icupo cha mushilo. Mulandu nshi Lesa atupelele ukutila icupo cha mushilo? Ibaibu lyacilanda muli Hebrews chapter 13 verse 4. Ukuupana kubyo kwa mucinshi. Icupo cha mushilo. Uwaangala ku cupo ica mushilo, ninshi umushilo tawaise pali ena alakowela, ninshi waangala ku mushilo wa kwa Lesa uli mu cupo. Ne cupo ca kubalilapo ico twamwene mwibala lya Eden, Lesa aufishe Adam na Eva. Umuntu nga angala ku cupo, aleangala ku ca mushilo ca kwa Lesa ico Lesa akanya. E mulandu wine twiyangala ku cupo. Mwe baleyangala ku fyupo sakamaneni. Muleyangala kuli Lesa kuco mwine ashisha. Belshaza ayangele ku fya mushilo. Lesa apokolwele ubufumu bwakwe amufumpulapo no kupela kuli ba Medo na Persia. Ekutila ubufumu bwa kwa Lesa bwalicindika sana ifya mushilo. Icupo cha mushilo. Nomba kamba lenjipushe icipusho bayama. Bushe mwalishiba ukutila icupo cha mushilo? Elyo nga mwalishiba ukutila icupo cha mushilo, bushe mulacisunga no mushilo? Kamba lemipushe icipusho ico mwalayasukila mwebe. Mwaupa banga. Ansa mutima wenu. Bushe mulecindika icupo ica mushilo ate mwe muleonaula bumushilo bwacho cha mushilo? Twalinga twacindika icupo cha kwa Lesa. Pantu Lesa umushilo wakwe alefwaya umonekele mu mibele ya bantu. Lesa ni Lesa wa mushilo. Nga mwabelenga Ubwina Levi chapter 11 verse 44, yalanda ukutila ndi Lesa wa mushilo. Apo ni Lesa wa mushilo, tafwaya ukwikala n'olubembu mu kukowela. Alefwaya abana bakwe bamoneke n'omushilo, kabili bekalilile mu mushilo. Pantu nawo ni Lesa wa mushilo. Nga twalanda ukutila Lesa ndi wa mushilo, alepilibula ukutila nshikala n'olubembu, kabili mu kukowela te mwine ndefwaya ukutila imwe mubele. Efyo alepilibula. E Lesa wa mushilo, ni Yehova wa mushilo. Alefwaya abana bakwa Lesa baisangulule. Nomba ico ababembu baleishila kuli Lesa, ababembu baisa kuli Lesa, ni pa mulandu wa kutila Lesa ailumba ukutila ni nebo Lesa uwakwata ukutemwa. Lesa ukutemwa. Umubembu nga aisa kuli Lesa, aishila muli Lesa kutemwa. Nomba alaikalilila no kuisangulula, etwa ukutila ndi Lesa wa mushilo. Ili aikala na Lesa asanguka wa mushilo. Icupo cha mushilo. Cindikeni icupo mu mekashi yenu. Abantu bamo tabasakamana. Kuti ayaiminina pa cupo, alepwisha icupo kwati eucilundenye. Lesa alakalipa, alanda ukutila ico nalundanya umuntu nangu umwe ecilundulula. Tamwakwata insambu bayama icakulundulula icupo. Baibo yalanda ukutila nga nalundanya ninundanya, pantu ca mushilo ca kwa Lesa. Amacusho abengi tukwete mu nshiku shino ayalesangwa pa mulandu ne fyupo ni pa mulandu wa ukonaula umushilo mu cupo. Katubale tumone ica mushilo icalenga bubili. Twacibelenga twati icekumi ca mushilo. Ica mushilo conse tacalinga ukwikatako. Umfweni icekumi ifyo cipilibula. Baibo yatila icekumi ca kwa Yehova. Kanshi umuntu mu cibwesha conse ica mpanga ico alekwata alingile afumyamo icekumi. Mu fisabo fya mailime mulingile mwafuma icekumi. Mu maombe mulingile mwafuma icekumi. Conse ico umuntu akwete anonka alingile afumyamo icekumi no kucipeela kuli Yehova. Nomba umfweni ifyo cipilibula ukulya icekumi. Cilepilibula ukuti apo ca kwa Yehova, umuntu nga alya icekumi alepilibula ukutila na ine ndi Lesa, nalalya icekumi. Nomba uli Lesa we wingalya ica mushilo ico Lesa umwine apaatula ukutila candi ne ndelya. E co abantu abengi baleliila icekumi mu kukanaishiba. Nga ulelya icekumi, twailetelela amafya ayakosa mu kati ka mekashi yesu. E mulandu nga abashila ba kwa Lesa abengi, amalwele ayakali kuti yaisa mu myeo yesu nga twaangala ku cekumi ca kwa Lesa ica mushilo. Tiineni Lesa no kusunga icekumi ca kwa Lesa. Tuiteyanishishe ukwiminina ku ntanshi ya kwa Lesa. Nga abashila ba kwa Lesa, peeleni icekumi ukulingana ne fyo Lesa alanda. Ninshi mwafikilisha ukwikala mu ceni ca kwa Lesa nga Lesa uwa mushilo. Twendeni tumone kabili ica mushilo na cimbi ico twacibelenga. Ibaibo lyacitweba ukutila Isabata lya mushilo. Isabata lya mushilo. Isabata lyaba shani ilya mushilo? Lesa ewapaalile Isabata, atile, Napaala Isabata ukuba ilya mushilo mu nkulo shonse isha bana ba kwa Lesa. Nomba umfwikisha kuno we washila. Bushe ulasunga Isabata no mushilo? Bushe ulatoba Isabata? Apo epo umone ukunyantaula pa fya mushilo no kufitobaula. Cilepilibula ngo lenyanta pe Sabata, ngo letoba Isabata, waishiba ukutila icikope tulekulanga ca kwa Belshazari. Amwene umunwe. Isabata lya mushilo. Isabata lyonse lisa pa bushiku ubwalenga namba 6 ilyo akasuba kawa, twaingila mwi Sabata lya kwa Lesa no kutusha na Lesa. Umulu onse, insolokoto sha mulu shilesuka, amasese mu mulu yalalila, ukwampana capamo nabali pa calo abalesunga Isabata. Mu mulu balesefya Isabata, pa calo tulesunga Isabata. Nomba abana ba kwa Lesa tatwishibe, imwe mulemona Isabata nge ca kwangalako. Cimo pa fyo icipingo calanda ukutila ca mushilo, ico twalinga ukutina no kucindika, Isabata lya mushilo. Mu mulu abantu balacankwa nga bapokelela Isabata. Imwe nga twaingila mwi Sabata muleisa abayongolosha, kabili abantu abamona kwati caisa nge cisendo. Lisabata lya kucankwamo no kwanga ku ntanshi ya kwa Lesa. Winyantaula pa ca mushilo we washila. Sumbukako, mona ukutila waiminina pa fya mushilo fya kwa Lesa. Witobaula Isabata, witobaula icekumi, witobaula icupo. Ifi fintu fitatu nge fya mushilo fya kwa Lesa fikalamba ifyo tulingile twaimina nafyo kabili twafisunga no kuficita nga abana baume kabili nga abana banakashi mu nshiku shino shintu twiminineko. Kambale myebe Isabata ku ntanshi uko tuleya. Nga kulya palaimina obulu ukulingana no busesemo ubo tubelenga mu cipingo ni pa mulandu no bushiku bwe Sabata. Eko tuleya nomba line ni kukupalamina kwi Sabata lya kwa Lesa eli, pantu abengi baleumfwa Isabata no kulitwala pa nshiku shimbi. Lisabata elyalenga namba 7 pa bushiku bwalenga 5. Lisabata elisa umuku umo pa mpela ya mulungu pa bushiku bwalenga 5. Esabata tulelandapo elya mushilo ilyo Lesa umwine apalile. Winyantaula pa ca mushilo pakuleka wiminine ku ntanshi ya kwa Lesa uwa kaele. Lifunde lya kwa Lesa kabili tulingile twacankwa nga ababomfi ba kwa Lesa abeminineko mu nshiku shino isha mpela, abaleimininako Lesa ubulungami no kucita ifyo Lesa umwine alanda. Mwe bashila ba kwa Lesa, ndemipapata ku nkumbu sha kwa Yesu Kristu. Sungeni Isabata. Umfweni kuno mweba, mwe bambi mulatalika mwati Isabata lyalipwa. Ibaibo lyonse li lyalikwata, lyalilumbula Isabata. Nga mwaisha ukupenda imiku Ibaibo lyalanda pe Sabata, imiku 187 times ukulanda pe Sabata mu Cipingo ca Kale na mu Cipingo Cipya. Mu Cipingo Cipya apo balanda fye Sabata paba imiku 62 apo Isabata lyasangwamo. Nge Sabata lyapwila pesa? Pantu na bashila ba kwa Lesa abakapusuka mu Bufumu bwa mu mulu bali no kuyasunga Isabata. Pantu mulandu nshi? Lya mushilo ku ntanshi ya kwa Lesa. Sunge Sabata yama, inshita naipwa. Winyantaula pe Sabata, ukuleka mone ishuko ku ntanshi ya kwa Lesa. Ubu e bwite ubukalamba ubo Yesu Kristu aletwita. Sunge Sabata, e mbila nsuma ishele ukubilikisha ku calo mu nshiku shino isha kulekelesha. Lya kutwibukisha ukuti le Sabata lya kwa Lesa lilingile lyasungwa. Natwibukishe Lesa mu fya mushilo fitatu ifi ifyo Lesa atupeela. Ica mushilo ca kubalilapo, icupo ca mushilo, icekumi ca mushilo, ne Sabata lya mushilo. Ikala panshi yama wambi ukupitulukamo. Bushe ifi fya mushilo ulefisunga bwino nangu uletobaula? Nga wamona ukutila ndatoba cimo pali ifi fya mushilo, bikako amano, tendeka ukulungika, umone ifyo walalungika ica mushilo ico utoba pali ifi fya mushilo fitatu, pantu fikalamba nga nshi kabili fyakutwafwa mu mekashi yesu nga abena Kristu. Ca mushilo icikalamba ico Lesa alefwaya abantu basunge elyo beseikala pamo na Lesa wesu mu ceni cakwe nga aba mushilo abapalana nankwe, pantu ni Mfumu ya mutende. Elyo twalalinga ukuyaikala mu kati ka Bufumu bwa kwa Lesa. Lesa atupale bonse. Amen. Natupepe bonse mukwai. We Mfumu Lesa, we waba mu kati ka mulu, twakutotela nga nshi pantu wasokolola icankama na kabili pali bumushilo. Twamona no kumfwa, na ifwe fwe baleumfwa no kutamba kuli iyi mbila, catusambilisha ukutila tulingile twalungika pakuleka twiseikala mu ceni cobe we Mfumu, pantu uli wa mushilo. Twatotela nga nshi pantu waumfwa ku kupepa kwesu. Ilyo twalasalangana ku kutusha, utwibukishe we Mfumu kuli iyi mbila, ukuleka itupeele amaka aya kucita ifyo twaumfwa. Twatotela nga nshi Mupashi wa Mushilo, leka ukutusungilako ifyebo ifi mukati ka mutima, ka mitima yesu. Ili epepo lyesu mwi shina lya kwa Yesu Kristu. Amen.